Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Дзӕуджыхъӕуы патрулон посты службӕйы кусджытӕ ӕрцахстой, лӕгмарды кӕй азымджын кӕнынц, ахӕм закъонхалӕджы. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы ӕртыккӕгӕм хайадмӕ бахатыдысты Зоя Космодемьянскӕйы уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ. Уыдон хӕдзары къӕсӕрыл ссардтой кардӕй цӕф нӕлгоймаджы. Полицӕйӕгтӕ бынаты ӕвӕстиатӕй ӕрбалӕууыдысты, бадзырдтой тагъд ӕххуысы службӕмӕ. Дарддӕр барадхъахъхъӕнджытӕ туджы фӕдтӕ цы фатермӕ цыдысты, уый басгӕрстой. Хӕдзары ссардтой фӕндзай фарастаздзыд нӕлгоймаджы, йӕ дзаумӕттӕ тугӕй амӕст, афтӕмӕй. Уый уым ссардтой кард дӕр. Нӕлгоймаджы балӕууын кодтой пъӕлицӕйы хайады. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дыууӕ нӕлгоймаджы хъӕбӕрнозтӕй фӕхъӕстӕ сты. Стӕй сӕ бадт хылмӕ расайдта. Иу дзы иннӕйы кардӕй барӕхуыста. Цы цӕф ӕрцыд, уымӕй нӕлгоймаг рынчындонмӕ фӕндагыл йӕ цардӕй ахицӕн. Полицейӕгтӕ хъуыддаг балӕвӕрдтой слестгӕнӕн комитетмӕ. Радхӕссӕг оперативникты уынаффӕмӕ гӕсгӕ рацыдыстӕм закъонхӕлдты бынатмӕ. Ссардтам дзы тугӕйдзаг ӕмӕ цӕф нӕлгоймаджы. Туджы фӕдтӕ амыдтой фатермӕ. Уырдӕм куы бацыдыстӕм, уӕд дзы ссардтам нӕлгоймаджы, йӕ дарӕс тугӕйдзаг, афтӕмӕй. Йӕ фарсмӕ уыд кард дӕр. Нӕлгоймаджы баурӕдтам ӕмӕ йӕ пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕрбаластам, цӕмӕй хъуыддаг кӕронмӕ сбӕлвырд кӕнӕм. Абон Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой пъӕлицӕйы ног пункт. Бӕстыхай цыбыр рӕстӕгмӕ сарӕзтой горӕты администраци ӕмӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы хъӕппӕрисӕй. Ахӕм курдиаты тыххӕй йын фехъусын кодтой цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Кадджын мадзалы архайдтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис, Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады ветеранты советы сӕрдар Петр Сазыкин, республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ. Мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Мӕнӕ ахӕм хуызы Дзӕуджыхъӕуы байгом пъӕлицӕйы ног пункт. Ам цӕрджыты курдиӕттӕ исынмӕ ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр фӕзынд. Бӕстыхайы ис хъӕугӕ информациимӕ фӕйнӕг, ӕнхъӕлмӕ чи кӕсы, уыцы адӕмӕн фӕлмӕн бадӕн бынӕттӕ ӕмӕ райдзаст уаттӕ. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы цӕрджытӕн дзы сӕвӕрдтой пандус. Мадзалы архайджытӕн Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр, пъӕлицӕйы инӕлар-лейтенант Михаил Скоков ракодта арфӕ. Уый ма ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисӕн ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады разамындӕн, ацы ахсджиаг хъуыддаджы сын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Управление охраны общественного порядка, службы участковых уполномоченных, те, которые желали, чтобы на данном административном участке был возведен и построен и открыт современный участковый пункт полиции. И сегодня то событие, оно говорит о том, что полиция открыта и искренне наши сотрудники желают достойно выполнять свои функциональные обязанности во благо защиты населения и во благо населения. Кадджын мадзалы рӕстӕг ма Михаил Скоков фӕнысан кодта хуыздӕр кусджыты, саккаг сын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Поздравляю. Благодарю за службу. Служу России. Ӕлбегаты Барис фӕнысан кодта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Йе ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппыныдзух цӕрджытимӕ цӕуы ӕмгуыстады фӕндагыл. Уый тыххӕй арӕх саразы цӕрджытимӕ фембӕлдтытӕ. Здесь большой прием, на который я был приглашен, и он была просьба от вас, уважаемые горожане, чтобы здесь состоялся пункт полиции уполномоченных участковых. Ну, все мы знаем, что Михаил Иванович слово держит, и совместно с администрацией этот пункт сегодня вот мы открываем. Спасибо огромное, Михаил Иванович, за то, что вы активно и очень добросовестно работаете с горожанами. Мы много раз с вами проводили приемы. Я хочу вас поздравить и от всей души поблагодарить личный состав ветеранов, вас, Михаил Иванович, за конструктивное взаимодействие с администрацией местного самоуправления города Владикавказ. Горӕтгӕрон районы пъӕлицӕйы хайады хистӕр инспектор Тедеты Лалийы чызг Тома бацӕттӕ кодта участковый полицейский, зӕгъгӕ, ӕмдзӕвгӕ. Йӕ аив дзырды ныхасӕй балхӕдта мадзалы архайджыты зӕрдӕтӕ. Если кто нахулиганит или что-то натворит, участковый все Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад дарддӕр фӕнд кӕны пъӕлицӕйы пункттӕ нӕ республикӕйы районты гом кӕнын. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ис 140 пункты. Ивгъуыд аз сӕ нымӕц уыд 90. Афтӕмӕй дзӕвгар фӕкъаддӕр пъӕлицӕйы кусджыты ӕххуысмӕ ацӕуыны рӕстӕг. Участковый инспектортӕ ӕппынӕдзух фыццаг рараст вӕййынц цӕрджытӕн баххуыс кӕнынмӕ. Пъӕлицӕйы ног хайады кусджытӕ сӕ хӕстӕ бӕстонӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уый дызӕрдыггаг хъуыддаг нӕу. Уазиты Зӕлинӕ, Тохъайты Сослан, ахӕм хабӕрттӕ. Полицейӕгтӕ республикӕйы цӕрджыты хӕдтулгӕтӕ бӕрӕг кӕнынц уынӕрбарӕнӕй. Дыууын фыццӕгӕмӕй 35 августмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц профилактикон мадзал. Йӕ сӕйраг нысан хӕдтулгӕты уынӕры ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзад сбӕрӕг кӕнын. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа 96 децибелы. Бӕрзонд уынӕримӕ цы хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ мотоциклтӕ кусынц, уыдон арӕх фенӕн ис республикӕйы фӕндӕгтыл. Сӕ хицӕуттӕ хӕдтулгӕтӕн барӕй аивынц сӕ системӕ, цӕмӕй тыхджындӕрӕй кусой. Уыимӕ сӕ алфӕмблай цы фӕстиуджытӕ расайынц, ууыл нӕ фӕхъуыды кӕнынц. Домӕнтӕн дзуапп цы хӕдтулгӕтӕ нӕ дӕттой, уыдоны шофырты ӕфхӕрдзысты административон хуызы. Уыимӕ ма хӕдтулгӕйы мынӕггӕнӕн техникон домӕнтӕн дзуапп куы нӕ дӕтта, уӕд уыдоны шофырты дӕр ивар кӕндзысты. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Сывӕллоны куы фӕфынӕй кӕнын, уӕд иуӕй-иу хатт хӕдтулгӕ гуыбар-гуыбургӕнгӕйӕ ссыффытт кӕны. Сывӕллон фехъал вӕййы, ногӕй йӕ бахъӕуы фынӕй кӕнын. Арӕх нал бакомы, мӕн хӕдтулгӕты уынӕр тынг хъыгдары. Акционерон ӕхсӕнад Цӕгат Кавказэнерго-йы куыд загътой, афтӕмӕй Кировы районы рынчындон йӕ хӕсты тыххӕй энергон тыхӕй ахуыссын кӕнӕн нӕй. Рынчындоны хӕс 2010 азы фыццӕгӕм августы уавӕрмӕ гӕсгӕ ахызт иу милуан ӕмӕ 600 000 сомӕй. Куыстуат Цӕгат Кавказэнерго-йы разамонӕг Бухулты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы пайдагӕнӕг хауы вазыгджын социалон къабазмӕ. Уымӕ гӕсгӕ рынчындонӕй сӕ хӕс бацагурын дӕр зындӕр у. Афтӕмӕй та хӕс ӕнӕрлӕугӕйӕ рӕзы. Ахӕм уавӕры рынчындон дӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕдмӕ кусдзӕн, уый дызӕрдыггаг фарста у. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ 2019 азы куыстуат Цӕгат Кавказ-Энерго Кировы районы рынчындонӕй ӕртӕ хатты бадомдта хӕс иу милуан ӕмӕ 400 000 сомы. Уӕд гарантидӕттӕг организаци райста 728 000 сомы. Рынчындоны кусджытӕ ӕмбарын кӕнынц, ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фонд сын ӕмбӕлгӕ фӕткыл кӕй нӕ фиды, уый тыххӕй рӕзы сӕ хӕс. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ администраци архайы, гӕнӕн цас ис, уыйас тагъддӕр хӕстӕ бафидын, цӕмӕй фарста лыггонд ӕрцӕуа. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр дӕттынц уӕлӕмхасӕн ахуырады сертификаттӕ. Нӕ республикӕйы кусынц ацы къабазы системӕйы модернизацийыл. Зӕгъӕм, ивы финансированийы механизм. Ног фӕткмӕ гӕсгӕ алы сывӕллонӕн дӕр фондз азӕй 18 азы кӕуыл цӕуы, уыдонӕн ис бар уӕлӕмхасӕн ахуырады сертификат райсынӕн. Сывӕллонӕн йӕ бон уыдзӕн цыфӕнды секцимӕ бацӕуын. Уыимӕ уӕлдай нӕу, паддзахадон ӕви хицӕн адӕймаджы организаци уа. Йӕ ахуырады хӕрдзтӕ сертификатмӕ гӕсгӕ бафиддзӕн паддзахад. Сертификаты фыст вӕййы сывӕллоны хицӕн номыр. Кӕнӕ ма йӕ схонӕн ис, паддзахадӕй йын лӕвар уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн цы бар лӕвӕрд цӕуы, уый дӕр. Бирӕтӕн сертификат у сӕ бинонты бюджетӕн зынгӕ ӕххуыс. Уӕдӕ секцитӕ цы уагдӕтты сты, уыдон дӕр сӕ фӕрӕзтӕ алы сывӕллоны фӕдыл дӕр райсынц. Цас фылдӕр сабитӕ ахуыр кӕной сӕрмагонд бынаты, уыйас паддзахад фылдӕр ӕрвитдзӕн фӕрӕзтӕ организацийы рӕзтӕн. Зӕгъӕм, сывӕллон ӕндӕр организацимӕ куы раива, уӕд раздӕр кӕдӕм цыд, уыцы ахуырадон куыстуат йе хца фесафдзӕн. Уӕлӕмхасӕн ахуырады ног системӕйы сӕйрагдӕр хорздзинад дӕр уый у, ӕмӕ сертификатты руаджы сывӕллоны ӕвзӕрстмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг вӕййы, паддзахадон финансировани кӕмӕ хаудзӕн, уый. Ачи сертификаттӕ нуртӕкки хъӕбӕр Хъӕбӕр уони туххӕй хъӕбӕр берӕ куст цӕуй ахуради министерстви. Ма уой туххӕй ӕнцӕ, цӕмӕй сувӕллон фондз анзӕй ӕстдӕс анзей уӕнгӕ йӕ бон уа лӕвар любой кружокмӕ дӕр бацӕун, любой ахурдзийнадӕ дӕр, уӕлӕнхасон ахурдзийнадӕ дӕр райсун уой туххӕй лӕвӕрд ӕнцӕ. Алли мадӕ ма фиди бон дӕр ӕй нуртӕккӕ йӕ сувӕллон раттун лӕвар кумӕ фӕндуй уордӕ, кумӕй фӕндуй уордӕмӕ. Уой туххӕй куст цӕуй алли райони дӕр. Нуртӕкки уже равардтан 6000 фулдӕр сертификатти. Ацы аз 100 азы сӕххӕст зындгонд полярон капитан, ихсӕттӕн наутӕ Ленин ӕмӕ Арктикӕйы разамонӕг, социалистон фӕллойы хъӕбатыр Кучиты Юрийыл. Нӕ зындгонд ӕмзӕххон йӕ царды 54 азы радта денджызон флотӕн. Уыдонӕй 40 азмӕ ӕрзылди цӕгатаг ихджын цӕугӕдӕттыл, бахӕццӕ Цӕгатаг полюсмӕ дӕр. Уый уыд фыццаг ахӕм цау денджызон историйы. Кучиты Юрийӕн абон байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Мадзал снысан кодтой йӕ райгуырды 100 азы бонмӕ. Кадджын мадзалы абон уыд ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг табуафси, бакӕсӕм ӕм. 17 августы 1977 азы ӕппӕт дунейыл апарахат ӕхсызгон хабар. Атомон ихсӕттӕн нау Арктикӕ ӕппӕты фыццаг бахӕццӕ зӕххы сӕмӕны цӕгатаг кӕронмӕ. Йӕ капитан Ирыстонӕй рацӕуӕг не мзӕххон Кучиты Юрий. Суинаг хъайтар райгуырд 1919 азы Тибы хъӕуы. Йӕ сабибонтӕй зыдта, цард денджызимӕ баст кӕй уыдзӕн, уый. Ацы аз хъайтары райгуырдыл ӕххӕст кӕны 100 азы. Абон Коцойы фырты номыл уынджы социалистон фӕллойы хъӕбатыр арктикон капитанӕн байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Кадджын мадзалы архайдтой нӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, Кучиты мыггаджы минӕвӕрттӕ, администрацийы кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ. Его жизненный путь – это пример для всех поколений молодых людей. Горец из маленького селения Тиб реализовал, развил и реализовал весь свой потенциал и стал на ходовой мостик атомного ледокола. Цыртдзӕвӕн саразыны хъуыды фӕзынд Цӕгат Ирыстоны минӕвар Федерацийы Советы Фадзайты Арсенмӕ. Абон ын уый фӕдыл ӕппӕт ӕрӕмбырд адӕм загътой бузныджы ныхӕстӕ. Фадзайты Арсен куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг зона йӕ адӕмыхатты хъайтарты, уӕлдайдӕр та дунейыл хъуыстгонд Кучиты Юрийы ном. Я думаю, что наши дети должны знать своих героев. Это наш Гагарин, это наш герой, это наш земляк. Это человек, которым мы долгие-долгие годы должны и навечно должны гордиться. Наши младшие должны, вот мои внуки здесь, я их специально привел, чтобы они знали своих героев. Хочу всех поблагодарить. Естественно, люди, которые все это, если можно так выразить, слепили, они работали долгое время. Бӕрӕгбонмӕ ӕнӕссӕугӕ нӕ фӕци Кучиты Юрийы фырт Сергей дӕр. Тынг ӕхсызгон ын уыд, йӕ фыды 100 азы бонмӕ афтӕ кӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи. Цыртдзӕвӕн кадджын уавӕры байгом кодтой. Азӕлд номарӕн зарӕг. Он трудный путь прошел в своей жизни. Но это еще раз доказывает, что все можно сделать. Это хорошее напоминание для молодежи. Всего можно достичь своим трудом, своей учебой, своим старанием. Поэтому желаю всем здоровья и процветания. Пускай республика также бережно относится к памяти всех заслуженных людей, к своим детям и старикам. Кучиты Юрийы номыл Уӕрӕсейы посты регионалон хайад рауагъта сӕрмагонд маркӕтӕ 250 000-ӕй фылдӕр. Ӕрхъуыды сӕ кодта Джабиты Роман. Мадзалы бацархайдтой стырӕй чысылӕй. Историйы ацы бон зынгӕ фӕд кӕй ныууадздзӕн, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Бронзӕйӕ арӕзт цыртдзӕвӕн Кучиты Юрийӕн йӕ бӕрзӕнд у 2 метры ӕмӕ 20 сантиметры. Скульпторты ныхӕстӕм гӕсгӕ проектыл бахъуыд бирӕ рӕстӕг, цыртдзӕвӕн рауад рӕсугъд ӕмӕ аив. Зыдтон, цы адӕймаг у, цы удыхъӕд ӕм уыдис, уыдӕттӕ иууылдӕр зыдтон. Ӕмӕ мӕ зӕрды уже ёй уыдис ӕмӕ искуы скӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Афтӕ. Зындзинадӕй дзы, ахӕм зындзинадӕй дзы ницы уыдис. Разӕгъгӕйӕ ӕнцондӕр мын уыдис, ёй кӕй кодтон, мӕ адӕймаг исты куы фӕараза ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕй куы кӕна, уӕд ын зын, зын нӕ фӕкӕны. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ 1938 азы Кучиты Юрий каст фӕци Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм астӕуккаг скъола. Абон уыцы ахуыргӕнӕндон хӕссы хъайтары ном. Ног ахуыры аз республикӕйы скъолаты ацӕудзысты хъӕбатырдзинады уроктӕ. Ахуырдзаутӕн равдисдзысты иртасӕджы тыххӕй видеоӕрмӕджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы чиныгдӕтты сараздзысты равдыстытӕ. В 2005 году 2005 азы Кучиты Юрий бабӕрӕг кодта скъола ӕмӕ балӕвар кодта бирӕ архивон къамтӕ. Скъолайы ахуырдзауты зонынц нӕ хъайтары цард ӕмӕ йӕ куысты тыххӕй. Ног ахуыры азмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм стыр ахуырадон куыст, урочытӕ ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ ма рох кӕной сӕ номдзыд ӕмзӕххонты. Пелиты Сабинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Беслӕны 2004 азы сентябры ӕвирхъау цауты рӕстӕг террористтимӕ тохы чи бацыд, уыцы хъӕбатыртӕй иу у Александр Воронцов. Сӕрмагонд къордтӕ «Вымпел» ӕмӕ «Альфа» уӕд фыдгӕнджытимӕ комкоммӕ тохы бацыдысты, уацары чи бахауд, уыдоны суӕгъд кӕнынмӕ. Александр Воронцов скъолайӕ йӕ къухты хаста сабиты, йӕхицӕй ӕмбӕрста бӕстыхайӕ цы сывӕллӕттӕ лыгъдысты, уыдоны. Ныртӕккӕ уӕззау уавӕры ис Мӕскуыйы рынчындоны. Уырдӕм бахауд, мотоциклистӕн кӕй бауайдзӕф кодта, фӕндагыл ӕгӕр тагъд скъӕрыс, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Ахӕм ныхӕстӕ шофыры зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, ӕмӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ йӕ лымӕнтимӕ Александр Воронцовы хӕдзармӕ бахӕццӕ сты. Уыдис сӕм битӕтӕ, фырнадӕй адӕймаджы фӕцӕймардтой. Ныр Александр дыккаг мӕй хуыссы рынчындоны. Арф уадзыгӕй хӕрзӕрӕджы ӕрцыд йӕхимӕ. Йӕ галиу фарс нӕ кусы, сӕрыстӕгдары хай йын айстой. Ныридӕгӕн ын скодтой цалдӕр операцийы. Александр Воронцовы мад бахатыд хӕрзаудӕн организацитӕм ӕмӕ, хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдонмӕ, цӕмӕй йын баххуыс кӕной. Фыдгӕнджыты ныр дӕр ма нӕма ссардтой. Мидхъуыддӕгты регионалон хайады байгом кодтой уголовон хъуыддаг, фӕлӕ азымджынты ссардзысты, уый бӕрӕг нӕу. Бинонты адвокат Альберт Курмановы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъуамӕ саразой тӕрхондон медицинон экспертизӕ. Александрӕн сараздзысты ӕрфарст дӕр, стӕй уый фӕстӕ слестгӕнджытӕ снысан кӕндзысты уголовон хъуыддаджы статья. Ныртӕккӕ Александр Воронцов йӕ зӕрдӕ дары, хъарутӕ йӕм кӕй разындзӕн ногӕй йӕ къӕхтыл слӕууынӕн ӕмӕ Беслӕны скъоламӕ ӕрцӕуын, ӕвирхъау цауты амӕттӕгты нӕмттӕ ӕрымысынӕн. Беслӕны теракты чи бацарӕфтыд, уыдонӕй иу Ӕрсойты Софья. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 39 азы, фӕлӕ йыл фыццӕгӕм сентябры цауты рӕстӕг мӕлӕт нӕ бацауӕрста. Ӕвзонг чызджы бӕллицтӕ ӕнӕххӕстӕй баззадысты. Ныр афӕдзӕй-афӕдзмӕ Ӕрсойты Софьяйы ныййарджытӕ сӕ хъӕбулы мысгӕйӕ цӕрынц. Чызджы райгуырӕн бон куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд сӕ зӕрдӕты хъӕдгӕмттӕ фегом вӕййынц. Кӕцыдӕртӕ раргом кодтой нӕ уацхӕсджытӕм. Мӕзӕн куыд амондджын уыдзынӕ, у тебя тут столько подружек, зӕгъын, бруты во классы цыппар чызгеттӕмӕ, фонд чызгеттӕмӕ нӕ уыди, мӕ зӕгъын, нам тогда фонджын прямо в классе будет. Я говорю, какая ты будешь счастливая, как тебе там комфортно будет. Ахӕм хъуыдытимӕ Челӕхсаты Фатимӕ йӕ цыппӕрдӕсаздзыд чызджы бакодта Беслӕны фыццӕгӕм скъоламӕ. Уӕд Ӕрсойты Софья бахызт фарӕстӕм къласмӕ. Ныййарджыты уырныдта, Беслӕны йын хуыздӕр уавӕртӕ кӕй уыдзӕн ахуыр кӕнынмӕ, фӕлӕ фыдӕнхъӕл фесты. Уый ма зонай. Адӕймагӕй куы зыдтай, тӕдӕ скъоламӕ бынтондӕр нӕ арвыстаин, нӕ хъуыды уыцы скъола хӕдзары бадтаид. Первый классы дӕр ӕй нӕ барвыстаин, куы зыдтаин, скъолайы ахӕм бӕллӕх ӕрцӕудзӕнис, уӕд. Ӕрсойты Софья йӕ сабибонтӕй уыди коммӕгӕс сывӕллон, зивӕг дӕр ницӕмӕ кодта, алкуыдӕм дӕр сӕрӕн. Касти бирӕ чингуытӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕтимӕ зонгӕ кодта йӕ бинонты. Изӕрыгӕтты та цард куыд хорз у, зӕгъгӕ, ныхас кодтой иумӕ. Цы бӕллицтӕ йӕм ис ӕмӕ тагъд йӕ къухы кӕй бафтдзысты, ууыл. Дызӕрдыг нӕ кодта, фидӕнмӕ ӕргомӕй касти, уӕлдайдӕр тырныдта йӕ курдиат равдисынмӕ. Ищем мы любовь по свету, а за ними пыль да воронье. Зарын уарзта, цӕгъдын уарзта, музыкальный скъолайы уыдис дӕр кодтой, не фсымӕрӕн синтезатор балхӕдта ӕмӕ йӕхӕдӕг набират кодта алцыдӕр. Мадӕн ӕххуыс кодта куыд хӕдзары, афтӕ йӕ куысты дӕр. Уый та йӕ чызгӕн уыди уарзон мад ӕмӕ ма зондамонӕг ахуыргӕнӕг дӕр. Ныр йӕ цӕстысыгтӕ сӕрфгӕйӕ, Челӕхсаты Фатимӕ ӕрымысы уыцы хъӕлдзӕг бонтӕ. Иу хаттӕй фехъуыстон уыцы цингӕнгӕ. Ой, моя классная моя мама, самая классная классная. Йӕ зӕрдӕмӕ цыдис, мӕнмӕ кӕй ахуыр кодта, уый. Фӕлӕ уыцы аз цӕмӕндӕр афтӕ хъуыды кодтам, ром хуыздӕр Беслӕны хуыздӕр скъолайӕн хуыздӕр уыдзӕнис. Мӕ уыцы аз уыцы скъоламӕ бакодтам. Бирӕ хӕттыты ма фӕфӕсмон кодтой ууыл Ӕрсойты бинонтӕ. Сӕ чызг скъолайы ног уӕлӕдарӕсы урс дидинджытӕ йӕ къухы, афтӕмӕй йӕ фӕндаг акодта фыццӕгӕм скъоламӕ. Йе мбӕлттимӕ тагъд кодта фыццаг дзӕнгӕрӕг фехъусынмӕ, фӕлӕ уый бӕсты уыцы бон райхъуысыд хӕцӕнгарзы гӕрӕхтӕ. Ӕртӕ боны уыцы тугкалӕн цауты Ӕрсойты бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты скъолайы кӕрты. Уыдонимӕ ма сӕ сывӕллӕттӕ фыдгӕнджытимӕ спортивон залы бадгӕ кӕмӕн баззадысты, уыцы ныййарджытӕ. Челӕхсаты Фатимӕ уыцы бонтӕ никуы ферох кӕндзӕн. Йӕ цӕстытыл ныр дӕр ма уайынц. Нӕхъӕн ӕхсӕв уым фестӕм, кӕмдӕр ма фӕлӕууыдис, цыдысты мӕнӕн дзырдтой, ма переживать кӕнут. Ӕртынӕм автобусы нысы, уым, дам, сӕ мӕдтӕйттӕ, дам, сын ӕркодтам, мы, дам, ӕртӕккӕ, дам, на переговоры пойдем, мы, дам, иуылдӕр хорз уыдзӕнис. Адӕмӕн ахӕм ныфсытӕ ӕвӕрдтой, цалынмӕ скъолайы срӕмыгъдтӕ нӕ райхъуысыдысты, уӕдмӕ. Райдыдта фыдгӕнджыты ныхмӕ бабырст. Пиллонкалгӕ бӕстыхайӕ уӕдмӕ лыгъдысты сабитӕ, фӕлӕ се хсӕн Софья нӕ разынд. Загътой, чидӕр ӕй федта ралидзгӕ, гъӕлыдтӕн удгас у, кӕм йӕ нӕ агуырдтам. Дзырдтой, уым цыдӕр машинӕтӕ аивӕрзтысты. Алы бон дӕр-иу сыстадыстӕм ӕмӕ йӕ агуырдтам. Исты йедтӕ фехъуыстам ӕмӕ та йӕ бӕрӕг кодтам ӕмӕ-иу рацу-бацу кодтам. Стӕй уже фӕстаг уже ӕвӕццӕгӕн иу ӕртыккаг къуырийы фӕстӕ уже къухтӕ ӕрхаудысты. Ӕрсойты бинонтӕ сӕ чызджы агуырдтой иу мӕйӕ фылдӕр. Ныфс уӕддӕр нӕ састи. Челӕхсаты Фатимӕ хъӕддыхӕй дзырдта, мӕ чызг удгас у, зӕгъгӕ, цалынмӕ Ростовӕй нӕ фӕхабар кодтой генетикон иртӕстыты хатдзӕгты тыххӕй. Нӕхӕн бӕллӕх адӕймагыл ӕрцӕуӕд, нӕ дӕмӕддӕр нӕм дӕмӕ базонӕд. Мӕсти мын ӕй ӕрластон, обугленная, сгоревшая. Единственное, по локтям я ее, наверное, могла. Вот локти все-таки, наверное, ее были. А то долгое время, я говорю, это не она была. Ӕрсойты Софьяйыл абон хъуамӕ сӕххӕст уыдаид дыууын фараст азы. Куыд раздӕрау, афтӕ йӕ ныййарджытӕ, йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йӕ чи уарзта, уыцы адӕймӕгтӕ сты йӕ цуры. Беслӕны уӕлмӕрд Зӕдты сахары. Сывӕллон фӕхъомыл кӕмӕстейӕн йӕ уазал дур, зымӕгы сӕрф, сӕрды та йӕ тӕвд дур. Гогаты Марат, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Горӕт Орелы арӕзт ӕрцӕудзӕн Беслӕны теракты амӕттӕгты ӕрымысыны номарӕн акци. Ацы аз уыцы ӕбуалгъ цаутыл ӕххӕст кӕны 15 азы. Ӕрвылаз ӕртыккӕгӕм сентябры Уӕрӕсейы сбӕрӕг кӕнынц терроризмимӕ тохы бон. Ацы аз Орелы цӕрджыты хонынц фӕсивӕдон акцимӕ «Мир детям мира». Арӕзт ӕрцӕудзӕн Орелы областы адӕмон сфӕлдыстады центры. Мадзалы архайджытӕ рымысдзысты 2004 азы трагикон цаутӕ. Амӕттӕгты нӕмттӕ та ӕрхъуыды кӕндзысты уӕларвмӕ урс уӕлдӕфон тымбылӕгтӕ суадзгӕйӕ. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ терроризмимӕ тохӕй уӕлдай ма ӕнӕмӕнг хъӕуы профилактикон куыст кӕнын. Номарӕн мадзӕлттӕ дыккӕгӕм сентябрӕй цыппӕрӕммӕ арӕзт цӕудзысты Екатеринбурджы дӕр. Ам дӕр сбӕрӕг кӕндзысты терроризмимӕ тохы бон. Горӕты ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕтты дӕр сараздзысты тематикон лекцитӕ, ӕркастытӕ ӕмӕ флешмобтӕ. Сӕ иумӕйаг девиз уыдзӕн «Объединимся вместе против террора». Ацы бонтӕм ма бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд радиопрограммӕтӕ, сывӕллӕтты нывтӕ, плакаттӕ ӕмӕ хуызистыты равдыстытӕ. Скъоладзаутӕн дӕр сараздзысты сабырдзинады тематикӕимӕ урочытӕ. Бамбарын сын кӕндзысты, куыд дарын хъӕуы хи ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты. Сывӕллӕттӕм уазӕгуаты ӕрбацӕудзысты ветеранты организацитӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн службӕты минӕвӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн тоталон иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Ахуырадон акци баххуыс кӕндзӕн хистӕркъласонтӕн, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕлвырд кӕной. Ахӕм акци сын пайда фӕуыдзӕн, цӕмӕй ног ахуырадон аз райдайой хорз миддунейы ахастимӕ. Ныййарджытӕ та хуыздӕр бамбардзысты фӕлварӕн раттыны фӕтк куыд арӕзт у, уый. Йӕ тыхтӕ бафӕлварын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Акци у лӕвар, ӕрмӕст йӕ размӕ хъӕуы хи срегистраци кӕнын ӕмӕ предмет равзарын – математикӕ, уырыссаг ӕвзаг кӕнӕ та физикӕ. Ахӕм мадзал арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы 18 горӕты компани «Максимум»-ы ӕххуысӕй. Компанийы филиал ацы аз райдыдта кусын Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмгуыст кӕны педагогон иртӕстыты федералон институтимӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Хъаспийы флоты наутӕ денджызы полигоны ссардтой рӕмудзӕнтӕ. Ахӕм куыст ацыд штабы ахуырты фӕлгӕты. Архайджытӕ радтой ӕфсӕддон фӕлтӕрӕнтӕ. Афтӕ экипажтӕ ма сарӕзтой артиллерион ӕхстытӕ цӕугӕ гӕрзтыл. Куысты архайдтой ахӕм наутӕ: Град Свияжск, Астрахань, ракетон нау Дагестан, катер Юнармеец Татарстана ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕстӕм, 49-ӕм, фӕндзай ӕстӕм ӕфсӕдты райдыдтой ахуыртӕ. Архайдзысты дзы 9000 ӕфсадгӕнӕгмӕ ввахс, бацархайдзысты дзы 2500 техникӕйы иуӕджы. Мадзал цӕудзӕн 31 августы онг. Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы ӕмӕ Ӕрыдоны районты радон хатт ацыд акци «Внимание на дороге пешеход», зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекци, адӕмон дружинӕтӕ ӕмӕ республикӕйы скъоладзауты змӕлды архайджытӕ скодтой иумӕйаг рейдтӕ. Сӕ нысан у фӕндаггон фыдбылызтӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Инспектортӕ фылдӕр се ргом аздӕхтой ӕнахъом сывӕллӕттӕм, Семӕ кодтой профилактикон ныхас. Бафӕдзӕхстой сын, цӕмӕй сӕ уӕлӕ дарой, талынджы рухс чи кӕны, ахӕм сӕрмагонд прибортӕ. Нӕ республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы управленийы разамонӕг Хуадонты Айвары ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕхдӕр шофыртӕ скъуырынц бӕлццӕтты, фӕндаг хизгӕйӕ къӕрцхъус кӕй нӕ вӕййынц, уый аххосӕй. Фылдӕр хатт скъоладзаутӕ вӕййынц наушникты, уый тыххӕй алфӕмблай цы цӕуы, уый ӕвзӕр хъусынц. Пропагандӕйы хайады инспектортӕ Хъӕрӕй дзурӕн кусӕнгарзӕй дзырдтой фистӕгӕй цӕуджытӕм ӕмӕ сын сӕ зӕрдыл лӕууын кодтой фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕндагыл снысан кодтой фыстытӕ «Пешеход, убедись в безопасности перехода», «Пешеход, сними наушники», «Возьми ребенка за руку» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Шофырты зӕрдыл ма ӕрлӕууын кодтой фӕндагыл цӕугӕ чырӕ телефонӕй пайда кӕнын кӕй нӕй, уый тыххӕй. Сабаты 35 августы Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ рацӕудзысты радон зиумӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты цӕрджытӕ бафснайдзысты уынгтӕ, ӕркӕсдзысты паркты, скверты ӕмӕ фӕзты уавӕрмӕ. Зиуы архайдзысты паддзахадон ӕмӕ муниципалон, бюджетон къабазы кусджытӕ, бархионтӕ ӕмӕ сыгъдӕгдзинады фарстамӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕппӕт республикон зиутӕ Цӕгат Ирыстоны ныр цыппӕрӕм аз цӕуынц республикӕйы разамонӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Зиутӕ арӕзт цӕуынц алы мӕй фӕстаг сабаты, апрелӕй уазӕлтты ралӕуды мгъуыдмӕ. Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуырадон уагдӕтты схардз кодтой цалцӕггӕнӕн куыстыты тыххӕй 35 милуан сомы. Агъуыстыты сарӕзтой аивгӕнӕн мадзӕлттӕ, баивтой зӕронд кусӕнгӕрзтӕ. Уыимӕ ма срӕсугъд кодтой скъолаты кӕртытӕ. Ӕдӕппӕтӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы 43 скъолайы. Сифтонг сӕ кодтой пластик рудзгуытӕй, кӕмдӕрты аивтой ахуыргӕнӕндӕтты уӕлцъартӕ. Заводы поселочы 34-ӕм скъолайы та ма баивтой хӕрӕндон дӕр. Фидӕны йӕ бындуронӕй рацараздзысты. Дыууын цыппӕрӕм августы Турчы уыд ӕппӕтадӕмон национ-культурон фестиваль конкурс Ирон бӕгӕны 2019. Ныр арӕзт ӕрцыд фӕндзӕм хатт. Ӕрвылазӕй саразынц республикӕйы культурӕйы министрад, адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар ӕмӕ компаниты къорд Бӕгӕныфыцӕн хӕдзар Бавария. Цӕгатирыстойнаг делегаци араст Стамбулмӕ, йӕ сӕргъы республикӕйы национ ахастдзинӕдты хъуыддӕгты фӕдыл министр Цуциты Аслан, афтӕмӕй. Куыд арӕзт ӕрцыд фестиваль ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кодта иннӕ азтӕй, ууыл аныхас кӕнынмӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам проекты автор, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Битарты Ларисӕйы. Дӕ изӕр хорз, Лариса! Дӕ изӕр хорз, Берта! Ӕгайтдӕр ма нӕм сӕмбӕлдтӕ, раджы рхӕццӕ дӕ Туркӕй. Зӕгъ-ма нын, фестиваль кӕцы ран арӕзт ӕрцыд Турчы, стӕй цал боны ахаста? Фестиваль арӕзт ӕрцыд Стамбулы ӕппӕты хуыздӕр концертон салон Джамал Рашид Рей, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны. Ахаста ӕртӕ боны сӕрмагондӕй. Фыццаг бон уыдис йӕхӕдӕг фестиваль, дыккаг бон нӕ ахуыдтой ис Турчы цӕрӕн ирон цӕрӕг ирон адӕмӕн ӕхсӕнад Алани хуыйны. Ӕмӕ ис сын тынг рӕсугъд бынат, ӕмӕ нӕ иуырдӕм ахуыдтой ӕмӕ нын сарӕзтой фембӕлд Турчы цӕрӕг ирон адӕмимӕ. Чидӕриддӕр уыди нӕ делегацийы уыдонӕн хистӕртӕ, ансамбль Иристон, адӕмон филармонийы адӕмон инструментты оркестр, нӕ зындгонд зарӕггӕнджытӕ Даураты Эдуард, Хуытыгаты Маринӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕртыккаг бон та нын уыдис улӕфӕн бон. Райстой нау ӕмӕ нӕ денджызы ацыдыстӕм, равдыстой нын мраморный денджыз. Лариса, ӕмӕ фестивалы чи бацархайдта, бирӕ адӕм ӕм сӕмбӕлд? Бирӕ уый уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раст ныхас нӕ тынг бирӕ. Уый тыххӕй ма Турчы цӕрӕг ирӕттӕ сӕ былы цъӕрттӕ фӕхӕрынц. Уже ацы фестиваль у традицион. Турчы йӕ аразӕм ӕртыккаг аз фӕд-фӕдыл. Ӕмӕ йӕ зонынц, ӕмӕ йӕм уже ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц ӕмӕ ӕрбацӕуынц Бурсайӕ, Измирӕй, Анкарайӕ, Стамбулы ӕддейӕ ма ноджыдӕр уыцы горӕттӕй дӕр ӕрбацӕуынц ӕмӕ тынг бацин кӕнынц нӕ иумӕйаг бӕрӕгбоныл. Майор, Турчы ма бӕгӕны фыцын зонынц? Раст дын куы зӕгъон, Бертӕ, уӕд бӕгӕны фыцын нал зыдтой, фӕлӕ нӕ генералон спонсортӕ, бӕгӕныфыцӕн завод «Бавари», уыдон цыппар азы размӕ ӕрбахуыдтой, ӕвӕццӕгӕн, иу фондз-ӕхсӕз адӕймаджы уыдысты, ӕмӕ сӕ заводмӕ ӕрбахуыдтой ӕмӕ сын иом диссаджы мастер-класс сарӕзтой, ӕсфыхтой иумӕ, уыдис дзы ахӕм бӕгӕныфыцӕн цехы хицау Дыдарты Георги, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын Георги иом семӕ иумӕ сфыхта бӕгӕны. Ӕмӕ адон куы ацыдысты сӕхимӕ Туркмӕ, уӕд уым чидӕриддӕр уыди, кӕй фӕндыдис ирӕттӕй сахуыр кӕнын бӕгӕны фыцын, уыдон ын уже сахуыр кодтой ӕмӕ йӕ зонынц, куыд фыцгӕ у, уый. Ӕмӕ ма бӕгӕны фыцынӕй уӕлдай цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд фестивалы? Уыцы дынджыр концертон залы ис, уыдис стыр фойе ӕмӕ уыцы фойе уыди дих ӕртӕ хайы. Ӕмӕ фыццаг хай уыдысты бӕгӕны фысджытӕ сӕ бӕгӕныимӕ, сӕ диссаджы фынгтимӕ. Ӕнхъӕл афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, ӕмӕ ирон хӕринӕгтӕ нал зонынц кӕнын, фӕлӕ ма тынг дзӕбӕх хъуыды кодтой, дзыкка дӕр скодтой, чъиритӕ дӕр скодтой, фыдджын дӕр сӕм уыдис, фыдджынтӕ дӕр сӕм уыдис, зӕрна дӕр сфыхтой, духовкӕйы нас дӕр сфыхтой, духовкӕйы картӕфты дӕр сӕм уыдис фых. Я махмӕ цыдӕриддӕр ирон хӕринӕгтӕ, о, фӕлӕ ма зӕгъдзынӕн афтӕ, туркаг хӕринӕгтӕ дӕр ӕрывӕрдтой сӕ фынгыл, афтӕ ӕхсӕнмӕ-хсӕнты ирон хӕринӕгтимӕ. Ну, бамбарӕн сӕ ис, уый тыххӕй мӕ уже уым фӕндзӕм фӕлтӕр цӕрынц. Йе фӕндзӕм фӕлтӕрмӕ искӕй адӕмы хсӕн куы цӕрай, уӕд сын сӕ хӕринаг дӕр кӕндзынӕ, уӕд сын сӕ зарӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕндзынӕ, сӕ кафт дӕр. Уӕдӕ ма дзы равдыстытӕ дӕр уыд, концертон программӕ дӕр уын сарӕзтой? Уыдис дзы Иосы бӕгӕныфысджытӕн, стӕй ма Турчы цӕрӕг ирӕттӕм ис тынг диссаджы цымыдис нывгӕнджытӕ, стӕй ювелиртӕ. Ӕмӕ уыдонӕн уыдис сӕрмагондӕй салоны иу хай равдыст. Уыцы равдыст дӕр байгом кодтой. Стӕй сын уыдис ноджыдӕр равдыст зӕронд къамтӕ ссардтой цыдӕриддӕр мӕнӕ ардыгӕй куы ацыдысты, уӕд сӕм уыцы къамтӕ рӕсугъд сарӕзтой ӕмӕ уыцы къамтӕй тынг дынджыр равдыст сарӕзтой, уый та бынтон ӕндӕр хай уыдис. Хъамболты Тамерланы чиныг дӕр сын балӕвар кодтат, нӕ? Мин экземпляры. О, Хъамболты Тамерлан дӕр ацыдис ӕмӕ йом йӕ чиныгӕн ын презентаци сарӕзтам, радзырдта, цы ныффыста йӕ чиныджы, цы хъуыды йын дзы уыди, ой. Ларисӕ, хъыгагӕн, рӕстӕг нын бирӕ нал баззад, ӕмӕ ма нын цыбырӕй зӕгъ, дарддӕр уӕм цавӕр пълӕнттӕй куыд аразджытӕм, фестиваль аразджытӕм? Дарддӕр ӕртӕккӕ мах сарӕзтам, мӕнӕ мӕй размӕ сарӕзтам ацы фестиваль Францийы, Парижы. Мӕнӕ дыууӕ боны раздӕр та ӕрбацыдыстӕм Туркӕй. Дарддӕр ӕвналдзыстӕм, мӕнӕ иуӕндӕсӕм сентябры уже райдайдзысты ам нӕхимӕ нӕ районтӕ. Алы районы дӕр сӕрмагондӕй ацӕудзӕн ацы фестиваль, стӕй Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстон та йӕ афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма йӕ нӕхицӕй хуыздӕр скӕнынц афтӕ. Уыдон дӕр ӕй тынг рӕсугъд саразынц, тынг бирӕ адӕм дзы рымбырд вӕййы, тынг бӕркадджын ӕмӕ аив бӕрӕгбон саразынц Хуссар Ирыстоны дӕр. Ларисӕ, рӕсугъд хӕстӕ вӕрут уӕ размӕ ӕмӕ уӕ къухы бафтӕнт. Махӕн та нӕ рӕстӕг фӕци, хъыгагӕн, бузныг дын кӕй нӕм саккаг кодтай. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут.